Karbi Anglong pen HSLC asatlang along star marks pen distinction kachepalongdun atum aphan Anandoram Baruah Cash Award kapajir. Tarapung havar arat thurpak pen tovar kacheselam pon. Khoi kiling keso kapangji si kachelang-iji aphan kerap kechohang pon. Ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival Langpher havar amei atum pen mesen pen katalon pon thekji aphan mei kangni. Birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non Karbi Longri Abirta along pen Ujang Terangpi, non birta angton pen arju pontha. Chiti niphai 7 arni Assam angkangpi along HSLC asatlang along star marks lapen distinction kachepalongdun atum aphan Anandoram Baruah Cash Award kapajir pon ason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council Department of Education atum patirpi ponsi Langkung Habe Memorial Town Hall along ta nihang Karbi Anglong pen HSLC asatlang along star marks bang 198 lapen distinction kachepalongdun bang 58 lapen Nijang Karbi Anglong pen star marks kachepalongdun bang 73 lapen distinction bang 35 pangrumpet pen bang 345 atum aphan certificate lapen Anandoram Baruah Cash Award kapajir pon. Next we have Rajarshi Das. Labangso certificate kapajir pon along aluhi aman pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Education EM Richard Tokbi, MP Horen Sing Bey, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, EM, MAC lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen aphai abangke 345 atum aphan ke aphrang ke computer si kipi, non ke computer adi, alar abangke non abangke cash si kipilo. 66,000 si anuttin student aphan kipilo pangrumpet pen bang 345. Chok. Pini Chiti niphai 7 arni, Tarapung arat Dolamara pen Tarapung kacheleng kedam kevangji aphan akesung ajoine rat thurpaksi anuttin poisa 100 lapen sang han chevansi Tarapung pen tovar nangselamsi Dolamara an pali damji pusi pherangke athengno nangpachinidun. Pinpur dami kedamtang ASDC lapen Congress I ahut pen non BJP anta laso kedam kevang lapen keso ke-un-e anta akesung lok lapen kacharchong lok lang. Lapen sorkar atum ta election ahutsi Tarapung arat aphan keduk kesung nangchinichot. Lapen non pining an motorcycle kedo atum anta Tarapung an chepon un-e, gari motor kedo atum ta. Lasi pini nelitum madu along lapen pajok along ta akerap hanghe lapen pasiksak sipin pen neli mena chethurpaksi laso atovar cheselam ponji pusi nangchethandun. Athe kedamtang tame Tarapung arat aphan kedamtang election ahut seta tovar nangpipo pu nangchak lapen long-e ta nangsom seta ino nangparjulong na. Lasi labangso atovar aputhak nangpipe ongsi neli mena chethurpaksi cheselam ponji pusi nangchethandun. Dolamara pen Semsing Engleng, Karbi Longri Abirta. Tangdang ni agari do ma lo? Do. Oh. Do ajo ni si ni tala patung Oh, na kalang ma. Oh. Acha, nangli, ente la nangli non saru an lo laso atovar helatdun ta pini anta nangli lason athak ekdom sorkar pen akerap ason nangli theklonglo ma laso atovar theklongle lang di. Non het pen akai kalilo. Oh. Laso abuhui kejokdun pen ta. Pini ta jok pu jok na. Dali van pu pu pu. Pi thek abang ave. Oh, acha. Ako ni kan si pleng laso ta lale jok nang pu pu. Chichak pu nangpi thek abang ave. Oh. Lasi non abangke osomar mokha gari su chenam krelo. Kedam kevang kasiksak keso ke-un-e kacheponji aphan. Laso asap sap vet ali seta chibunai pon pu nang pusi. Seger do atum an chingvaisi kabor-i sen keklem ponlo. Oh, ante nanglitum Tarapung ave atumi pensi kechenglo kadi? Atumi pensi kechenglo. Oh, pinne, pini, pinap non hini ba tente Dolamara lepo, ya lo bo? Oh, mane kili, kili le abangke puthak kedelo seta kabor-i nangkokpo. Oh, ito. Ta lale un-e seta klem nangkokpo. Oh, ito, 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 chot. Neli thang akhi pen adap pensi kebor-i pon nang dera po. Ba hera beri tangte pu nelitum klem nangkok. Oh, ito, ito. Ladak tovar bonai ke nanglitum rong isi thurpak ma, mante nanglitum kopine ahongodhon pen ke kerap ketong keklem ma nanglitum? Pini labangso tovar kaselam ke nelitum ke hongodhon pen ta kali. Party pen ta kali. Mathe la kedam kevang kasiksak. Ajoine gari su chenam krai atum ta. Pu ne hem chibi ra avelo. Ko kisuman nang Karbi jang pothoi chibi angko ti. Lasi laso kedam kevang kejoikeji aphansi la Bike Association atum an abang ke tovar chibonai nang pu ajoinesi pini nelitum labangso asai klemlo. Lapen neli abang ke bike le kedo lapu ta kali. Muthe lapu mentuni ke chethapdun joikepo pu ajoine hubida methang hubida ajoine aphansi chesik ponlo. Lasi labangso atovar kaselam along neli ahin pen tame ning kangsam pen kacherapdun aphansi klemdunlo. Atumi pen pini an lapen labangso tangtik abang itum klem ponbompo. Lapen kedamtang sorkar atum, jikuno sorkar do-an tame ASDC ahut punon, Congress ahut punon, non kikhibom BJP atum punon, lake do-an asorkar atum ta heno pu nelitum pu amde. Tame nangchak ke nangchak post tame labangso akam nangpaplengjipe. Tame nelitum ke kedo abang ke siksak bomlo, kedo kedam aphan ke sak ajoine. Komane abang ke keso pen chenglok, komane abang ke kopine thoi pen kechevan ning ahormu tame ke-un-e ajoinesi nelitum ke lapuson tame klem nangkoklo. To. Accha, ante la nanglitum laso tovar non kabonai ke pini arnisi nini angbong tang-un-e ma la? Labang itum guarantee pen da la theke heloving theke ku pen nokpak pen bonai chot apot. Nelitum patang-un-e tahai. Tame un-an pen keklem aphansi nelitum bor-i ponlo. Accha, ante kecho ajon pen ke ma duta nangrap abang ave, nanglitum methang achirung jongjong pensi nangtum klem pon ke? Oh, methang achirung pensi nelitum klem ponlo. Oh. Tovar kecho pini sang pen ta methang chevansi, han ta methang chevansi methang klem ponlo. Kaprek kerap pen ma ke thek ponlo la. Oh, ante pini nangtum keklem ke lake don inut pu ya lo ma, mante la bike do atum an pulo lo? Bike kedo atum an ave. Oh, ene ke bang ko-an bak lo lo? Ene ke aphai ke bike kedo atum an bang throkkep bak doji. Bang throkkep. Setame songbong komane abang ke abang avedet, komane abang ke sodet pejok neli tongdetlo tame non. Nelitum pini klem pon ke bang koinen si klem pon chot bo. Oh. Duarbagori MAC constituency, Hanboka Sarthe Teron arong amekar, khoi kiling keso kacholong pen kapangji, penang anerji dingtanglo. Deithor Hospital along ta se chelangdamlo. Se kachelangbom ahut ta, hem along kachopangreng ason kedo-an ta chejorlaplo. Bonta kemeji angthek avelang. Labangso keso kecholong cheng lake, barso kapangthuk pensi kecheng. Laso aphi kaprek kaprek akeso ta longdun thuloklo. Kedukdet ajok, hem along kachopangreng ason kedo-an ta chejorlapsi se langponlo. Bonta kemeji angthek avedetlo. Lasi puthot keso kachelang-iji aphan Tara Donglakhai si polling station amaiphu Adim Teron lapen local MAC mate EM Richard Tokbi atum aphan nangrapvek tha pusi kesovek amonpi pen kachiningri pon. Hanboka pen Robinson Killing, Karbi Longri Abirta. Nelitum aphan nanghang kopi ajoinesi nanglitum nanghanglo? Nelitum nanglitum aphan nangkehang ke la, neli lokhai penang an keso ajir dinglo. Ningkan kethom bak dolo, kecheng ko ke barso pheng pangthuk, pen ke aphi ke prekjam prekjam akeso dolo, nelitum chelang nai an chelanglo. Methang Karbi Honghari mondir along, along along sangtar pathulo, kelang nangji, karkli nangji anta langlo. Lapen ke hospital ta chelanglo, anke non ke nelitum akhi adat avedetlo, chejordet nang ason ta non ke avedetlo. Kejor nangji anta jor-etlo, lapen kelang nangji anta lang-etlo, non ke asonsi kavelo. Lasi nelitum nanglitum aphan nangkehang ke asapso bak kerap longji ma, local EM Richard Tokbi lapen Sir Tuliram Ronghang atum aphanta chiningrilo, nelitum aphan asapso bak kerap longji ma pusi nanglitum aphan nangli kehang. Lasi ladak nelitum Taradong polling center along President Bin Teron aphanta chiningrilo, nanglitum nangkerapdunji aphansi chiningrilo. Neli lokhai keso penang an ajir dinglo, nelitum chelang thekthedetlo. Kachelang nangji an ke chelang-etlo, non ke nelitum akhi adat ta avedetlo apotsi nanglitum nanghumri ra, keso abangphu along nanghumri ra, nangkelangji, nangkerapdunji aphansi chiningrilo. Neli lokhai keso amen ke Khoi Killing. Langpher constituency Volongkom Aji Pathu Aklam along ta non kevangji ingdeng 30 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Langpher ahavar amei atum penta alir alon lapen mesen pen katalondun thekji aphan Chiti niphai 6 arni mei kangni pon. Laso amei along aluhi aman pen EM Madhuram Lekthe mate reception committee ameiphu pen kachepahemphu pon amei along abarim MAC Ramsing Timung, Kangjang Terang, abarim PWD Board Chairman Longki Bey lapen kaprek manpeng kedo atum ta chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen Langpher Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along prekjek Karbi akhei along kacherapdun ahormu thekpon longji pusi EM Madhuram Lekthe pen pherangke athengno than pachini pon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Non ke ingdeng 30 Langpher Havar Riso Nimso Rong Aje apharman Pini kechengsi nelitum executive meeting nipon lapen ke pini labangso pachetongdunsi Tirikam asai hem, labangso asai hem ta ingpu ponlo. Lapen ke pini pen la rong aje jujedik abang ke labangso anujok ta nelitum kesong pon pado ponlo. Lasi nelitum penang chingvai chingsai ponlo, kadokave sub committee atum pen do-an, lapen ke nelitum reception committee, lapen ke central committee, bidisar atum ta vang-iklo. Sila non ingdeng thomkep Langpher havar riso nimso rong aje kopusonsi kepachun pon thekji ma lahai kardak pen nelitum chingvai chingsailo. Lapen ke tamu her nelitum chingvai along ta chingvai ponlo. Ihut isi nelitum dak kosuke Bokolia zonal pusi pulo, Bokolia zonal labang ke Loringthepi Center Bazar alongsi ningkanvang aphrang aphrang abang ke chepatedun bomlo. Ta pining pen an ningkan pho chiputpepe nelitum Langpher havar riso nimso rong aje dak methang nelitum pen salajong nelitum ningkan pho an chiputpepe pen nelitum talon ponlo. Lasi pining pen an ningkan pho an nangle tanglo. Lasi nelitum mesen pen labangso riso nimso rong aje pachun ponji aphan nelitum chingvai. Di nanglitum sitame kepachethang in pen nanglitum anan choningri lo. Tang aphrang ma nanglitum angsong an sitame kepaledunji aphan choningri. Athe ilitum akhei henlo India along pudamlo pulotangte abarim nai jutang mate festival ke kirimcheng akhei lo. Ilitum pachethang anat kepapihu ajoksi pini an sitame ho angsong an keledun nangkok-an ma ledun thekthek. Lasi non abang ke penang kethek ri osomar atum ba nanglitum asonson hekmucher remucher atum kepachethang thek atum kepachethang pon pen ajok. Pen non abang ke ledun. Hornbill Festival atum langdam. Hornbill Festival abang ke non anta ningkan krethom ni lan si dolang bon. Ta non ilitum ke thomkep an le lo. Labang ke kikogo ho, labang ke dak havar amei lama. Ta hala Karbi Youth Festival abang ke Golden Jubilee nangle thupo ang, ningkan phokep an kele thupo. Penang ke ningkan phlikep ra sirkep kele. Lasi lahai along sitame ilitum non uri gumi atum jasemet, ilitum uri gumi atum abangsi lahai abang kami kelang kechari ni abang ke arpu do. Lapen ni ko-an lo sang? Nelitum dak nithom aphansi para ko. Oh, niphli. Niphli nelitum dak rong aje kachepate ason ason aphan. La niphli ang. Sir, tangte ingdeng thomkep la havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along unit ko-an chetongri? 19. Penang abang bachar lo. Penang abang bachar. Kedamtang abang ke krethroksi an do, penang abang ke kresirkep. Kresirkep. Kresirkep an aterang pen nangchepatedunpo. Si nelitum dak Langpher Zonal Karbi Youth Festival atum alanglitum chepate piponsi aterang tin along sitame alanglitum kahumri dam padolo. Lapen alanglitum alam ateng pensi dak nangchepatedun ta amen nangchepatedun. Si non kresirkep an nelitum along an. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.